It's me again. So, ang atong trip karon mga besh, madto ta og bukid kay para mangaon og butong kay nag-crave jud ko og butong karong adlaw. So, ato ta dito sa bukid kay mukaon ta og butong kay lami man jud na ang butong kung fresh pa jud kaadyo kuhaon. Unja kaonon dayon diretso. Lami pud og tubig ana niya imnon mga besh kay ang kaning tubig makatabang po ni siya kung ikaw yuti ayon kay ma-wash out jud tanan nga sakit-sakit nimo sa imo ang kilid-kilid mga besh. So karon kay nagbuak pa man si kuya og butong, so ang kadtong mga nabuak na gianam na naman po na mo og kaon. Kanay laging excited na kadyo mukaon sa butong wa pagani na lahi ang iyang tubig ug unod gikaon na jud diretso. So mao na siya mga besh. Ing ana jud ko ka fan mukaon og butong. Grabe, wala jud ka buok butong siguro aga kung murot ba basta mag-crave na jud og butong. Mas lami man jud pud kaonon kanang fresh kanang kuan ba fresh gikan sa punuan kay basta lami jud kaadyo siya. Lahi ra kung magpalit ka diha ra sa kana bitang gitinda na lahi ra jud kaadyo jud. So kung ganahan gani mo mukaon og butong, so mas mo prefer pa jud ko kung kanang bag-o yung gikuha sa punuan kay lahi ra jud siya og lasa kanang sa gibaligya na or kanang bag-o pa jud nimo kuha gikan sa punuan kay masatisfy jud ka sa lami kontra sa kanang gibaligya na din na sa highway sa kung asa dapit na nimo gipalit. Unja mas nindot jud pud tong libre ba kanang dili nimo paliton kay mapura jud kag kaon, makapagusto jud kag kaon kung pila ka buok nimo muhurot. Nya mas lami pa jud kung butangan nimo og gatas kay basta feel like heaven jud kaadyo basta mukaon kag butong nga naay gatas. Wa jud lagi mo ang pagkamingaw mukaon og butong. Labi na talagsa ra ka makaadto og bukid na. Maghinam-hinam jud ka matog bukid kay mukaon na sad kag butong. So that's it for today. This is Grace's channel at your service.